We offer the following intentions. The thanksgiving of Doctora Annalisa Sangil, Sardas and Luz Medina and family, Teslaus and family, Mangalus family, Elisa Pinpin, Eliza Angela Chua, John Vincent Chua, Johan Elijah Chua, Maria Teresa Salamat, Jello and Chris Manansala. Petition for quick recovery and good health of Tita Hinco, Maria Reyes, Socorro Duya. Thanksgiving and good health of Imelda Clifford Ray, Crystal Rio Umali. Thanksgiving and special intention of Mileto Campo and family. Guidance and protection of the Holy Spirit for the family of Annie Razon, Alfredo Jr. and Amelia Julian, Socorro Garma. Birthday, thanksgiving of Frederick Arthur Tongyo, Micah V. Del Val. Good health of Abelardo and Lourdes Silo. Good health and complete healing of Emeline and Takao Inoue, Josie Pala Fox, Jun Roque, Resurrection Tala, Dr. Rowena Sabat San Mateo, Nilo Gangan, Victoria Orozco. Good health and complete healing from cancer and all sickness of Ana Marie Santos. Complete healing and speedy recovery of Remio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Dr. Annalisa Osorio, Reynardo Ventura, Clarita Duruelo, Brandon Simon Pingol. Special intentions of Vic and Tita Hinco, Sarina and Patricia Foronda, Lori Romel, Rashid Medina, Dr. Brando and Luella Angeles, Rebecca Gomez, Jeffrey Bondoc, Choi and Yan Hizon, Paulo and Tuesday Hizon, and Paulette S. Malang, William Russell Malang and family, Cañete and Ganzon family, Reniel and Kyle, Reniel Cañete and Kyle Guanzon, Russell Bianca and Jared Risiron, Joy and Vicky Blanco, Rosario Galang, Romel Riza and Pauline Del Rosario, Ian Josh Parungao, Ian Parungao, Nikki Kylo, for diplomate exam in apology, safe travel and of Audrey Ann La Torre, Neng Miranda, successful nursing licensure exam of Jana Cassandra Torres. In remembrance of the faithful departed, recent death, Cesar de Jesus, Perla Tolentino, Carmelita Garcin, Emerito Bognot Ibe, Juanito and Romula Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciano and Seferino Laus, Francisco and Juliana Abes, Richard Jules Medina, Sir Noel Medina, Agaton, Consolacion, Bartolome, Eloy Sr. and Purita Medina, Virgilio and Melencio Bartolome, Pedro and Purita Kaganaan, Avelino de la Cruz, Rodolfo Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Magdalena and Eligio Madrid, Marnie Castro, Honorato Bustos, Oscar Democrito, Cesar Umali, Natividad Buan, Cristeta Lumbang, Merla and Olga Mangalus, Ramon Ramoneda Sr., Cesar David, Carolina Gangan, Lea Ishida, Keth Yusi, Lucila Malyari, Leonardo Rodriguez, Jose Yason, Perla Yason, Trina Yason, Benedicta Tapia, Manuel Cerezo, Leonardo Rodriguez, Eloisa Sita Hizon Gomez, Domingo Jing Gomez, Eloisa Imang Lucit Gomez, Heriberto Hizon Gomez, Agustin de los Reyes, Gregoria Dalogdog, Marcelita Robledo, Lucas Patawaran, and for all souls in purgatory. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngening bengi ban koronan ya ing imahen na ning Birhen ning Banal a Rosario at ing Niño Jesus. Ngening bubugayan taya ing Nuan a Birhen, ing Indu ning Dios, antimong Reyna at patulunan tamu, antimong Indu na ning Banal a Kapulungan keti king parokya nang San Judas Tadeo. Makiapus tamu king kayang alimbawa, at taimtim tamung makiramdam king amanu ning Dios. Ngening parangalan taya ing Nuan a Maria, a maigit e pala karing kerubin. Dapat kawangis tamu, manalangin tamu, ban king kapamilatan da ding panalangin na, akamtan tamu ing kabanalan ning bie, at malala makasalpantayanan, kapanaligan ampon lugud, ngening pagkapilitan tamung gawan ing kaburian na ning Dios karing sablang bage. Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampon katuliran, bigsak mu la ring mangatas a lub at tinas mu la detang mapakumbaba. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu ampon katuliran. Binie me kekami ing pekamatas diling alimbawa ning dibinung kabiasnan mu, ing misteryu na ning amanung mikatawan tau, at ning Birhen a Indu na, ing Anak mu, a gewa nang mababa ning kamatayan, tinalakad yang maligaya, at linukluk king wanan mu, antimong Ari ning meto sikluban. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu ampon katuliran. Ing Nuan a Birhen a kinilala king keyang sarili antimong metung a talasuyu, meging indu ne ning Talapangabus mi, at ing mibait miuman king Anak na. Ngeni midas ya maigit karing anghel, pangadi na katamu ngan ing Reyna ning pakalulu ampon grasya. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu ampon katuliran. Bendisyunan mu kami ngening kokoronan mi la reting imahen ning Indu at ning Anak na. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu ampon katuliran. Papasiag mi ya i Kristo antimong Ari ning meto sikluban, at mamaus kami king Nuan a Maria ing Reyna mi. Lumakad kami sana king pamakiwangis karela, midadaun karing sarili mi, para king kasaplala ring aliwa. Masaya king kabilian king bie, minsan aldo, damdaman mi ya sana ing siwala mu, mangumbira kekami, ban magdatun king banua at tanggap king korona na ning tagumpe. Amen. Maganap ya pu ngeni ing pamangorona king Birhen ing Reyna ning Santo Rosario at Niño Jesus. Masaya taya pung pugayan, kabe ring palakpak tamu ing Santo Rosario, a tamung Indu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan ning anghel akilala mi ing pamikatawan nang taung Kristong Anak mu. Katmunan na la sana ring pusu mi king grasya mu, ban alang-alang king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, Apang ing tuliran miras king ligaya ning pangasuling mebie, king kapamilatan na mu rin ning pamailas ampon kamatayan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Kaybat ning pamaitas na banwang Jesus, migbalik la Jerusalem ding apostol, ibat king bunduk ning Olibo, a atin mung anggang 1 kilometro karayu king siudad. Sukad la karan neng aldo Sabat. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menik ketang kuartung karelang pitutuknangan. I Pedro, i Juan, i Santiago, i Andres, i Felipe, i Tomas, i Bartolome, i Mateo, i Santiago a anak nang Alfeo, i Simon a aktibista, at i Judas a anak nang Santiago. Maralas lang mititipun ban miyabe-yabe, manalangin, kambe ring babai, i Maria a ima nang Jesus, at ding kapatad na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ulitan taya pu. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ikayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu yang purian da ngeni at king kapilan pa man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Manibat king aslagan ning aldo angga king albugan na, ing lagyu ning Ginu purian ya. Ing Ginu mag-ari ya karing sablang bansa. Lalagpus king banua ing keyang ligaya. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ninu ing kawangis ning Ginung kekatamung Dios, a makalukluk king trono, karin king banuang matas? Dapot karin ketang keyang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. King pangapase ring kalulu king gabun, keya lang babangun. Tatasno naman ding atyu king malukang kabilian, at karing prinsipi na la yayabe, karing prinsipi ning balen na. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mu king pengaku na keka ning Ginu, mipaltutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing mipangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya kaya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atiu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling ing Dios meging malam ya lub keka. Milamnan ka at ibait me ing metung anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang aku metung kung dalaga?" Pekibat na ning anghel, "Ing Banal a Espiritu datang ya keka, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, ing banal a mibait keka mayaus yang anak ning Dios. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu, sabian da ring tau king e ya manganak, dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne, uling alang bage a e na apapalyari ning Dios." "Nyo, alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "malyari kabud kanaku iting kingkas mung amanu." At likuanan ne ning anghel. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Balaku pu simbang bengi na. Kasi makasindi na la retang Christmas lights keta king arap at na nang kasala karin. Pero ali pa pala, ing pagmasyan tamu yapin ing piesta na ning Birhen ning Banal a Rosario. October 7, bakit pagmasusyan taya iting piesta? Kanitang 1571, mikagyera karin king Lepanto, at linusub la ring puwersa na ning Ottoman Empire, detang peka-navy na. At karin, buri deng sakupan ing dakal a lugar king Mediterranean. At kanita, misaup-saupan la ding puwersa na ning Naples, ning Sardinia, ning Verona, ding puwersa na ning Papa, ding Genoa, Savoia, ampon detang Knights Hospitaller, at gewa re itang ausan dang Holy League. At tinaban la karing puwersa na niting Ottoman Empire ding Turko. Pero ing Papa kanita, i Papa Pio Kalima, inutus na at inawad karing sablang pisamban ing manalangin la at panalangin de ing banal a Rosario. Dakal la ring puwersa na niting Ottoman Empire, pero mesambut la karing dimut a puwersa na ning ausan dang Holy League. At uli nita, iting Papa, inumpisan ne iting piesta ating aus kaniting piyesta, Our Lady of Victory. Nuestra Señora de la Victoria. Birhen na ning Tagumpe. Birhen na ning Tagumpe. Pero itang menalili kaya i Papa Gregorio ka-13, e lilan ne lagyu iting piyesta at gewa neng Our Lady of the Rosary. Pero mas masanting yata itang mumunang lagyu, Our Lady of Victory. Birhen na ning Tagumpe. Tagumpe. Menagumpe la ding Kristiyano laban karing Turko, pauli na ning pamanalangin da king Santo Rosario, pauli na ding panalangin na ning Birhen. Pero e ya mu kanitang minunang panaun iti, nune atin tamu namang ausan La Naval de Manila. Anu karin kapamilatan na ning pamagrosaryo mu naman menagumpe, menagumpe la ding puwersa da ding misanib a Pilipino ampon Kastila. At kareting puwersa ating Kapampangan a sundalus laban karetang Olandes, Dutch invaders. At iti kanitang 1646. Limang pamilaban king dayat malat. Inya pinausan ya La Naval de Manila. Kaybat na nita, keti mu naman kekatamu king probinsya na ning Kapampangan, mipagmasusyan ya iting La Naval lalu king Bacolor, magumpisa ketang 1786. At mipagmasusyan ya bulan na ning Nobyembre ban kanita e ya mitutud king piyesta karin king Manila, La Naval de Manila. Ban kanita pigaganakan king atin kayabe Pilipinong sundalu kanita ketang pamanagumpe da laban karing linusub Olandes. La Naval de Manila. Ating mumunang dili, yapin itang La Naval karin king Lepanto. Pero king kekatamung kasalukuyan a panaun, e ya king dayat malat iting La Naval, nune king kekatang kasalukuyan panaun, iti king danuman na ning albug. Danuman na ning albug. Malyari tayang ausan El Diluvio de Corrupción en Pilipinas. The flood of corruption, the flood of greed in the Philippines, the flood of stealing, misappropriation of funds in the Philippines. Iting debosyon king Birhen, lalu-lalam na ning Birhen na ning Tagumpe, paganakan na kekatamu ing upaya na ning panalangin. Mayupaya ya ing panalangin, lalu na ing pamanalangin king Banal a Rosaryo na ning Birhen Maria. Iti mayakit e mu king Lepanto, iti mayakit mu naman keti king Pilipinas, at iti mayakit pasibayu kaniting aliwang klaseng La Naval, kaniting delubyu na ning korupsyon keti Pilipinas. Pauli da ding panalangin tamu, pauli ding panalangin tamung iyabe, iyagum karing panalangin nang Maria. Akit tamu ing tagumpe ning mayap babo na ning dewakan. Akit tamu ing tagumpe na ning grasya babo na ning kasalanan. Akit tamu ing tagumpe na ning ustisya babo na ning korupsyon. Akit tamu ing tagumpe na ning kasuyuan babo na ning kasakiman. We will see the victory of good over evil, the victory of grace over sin, the victory of justice over corruption, the victory of service over greed. Iti ya ing paninasan tamung tagumpe. Meyakit na king istorya ing saup na ning Nuan a Birhen at ing upaya na ning Banal a Rosario. Ngeni mu naman kaniting bayung la nabal king albug ning kasakiman ning pamanako ampon ning korupsyon. Mikatagumpe, managumpe. There is victory. Amen. Maganap ya pu ngeni ing ritu para king pamitalaga karing PPC. Reverend Monsignor Ricardo Jesus D. Serrano, SLD. I have the honor of presenting to you the newly appointed members of the Parish Pastoral Council who have been chosen to serve our parish. With generosity of heart, they have accepted the call to serve God and His Church. Dear brothers and sisters, you have been called to serve in our Parish Pastoral Council. PPC Coordinator, Brother Rainer Maliwat. PFC Coordinator, Treasurer, Sister Catalina Toledano. Secretary, Sister Clapel Bediola. Auditor, Brother Rogelio Eco Jr. Liturgical Minister Head, Brother Frederick Arthur Tongyo. Formation Minister Head, Sister Emily Estrabillo Lacsina. Social Services Head, Brother Roselito Lingat. Ecology Minister Head, Brother Onofre Villanueva Jr. BEC Core Group Coordinator, Sister Amelia Ulian. Extraordinary Ministers for the Holy Communion, Brother Max Marin. ANF Jefe de Turno, Brother Roselito Lingat. CWL Coordinator, Sister Evangeline Canlas. Apostleship of Prayer, Sister Mirna Villegue. LECCOM Coordinator, Sister Josie Dizon. CFM Coordinator, Brother Jose and Sister Yoli Sarmiento. Honorarias, Sister Amelia Malig. Lectio Divina, Sister Mylene Soberano. Catechist, OIC, Sister Amelia Julian. Greeters and Collectors Coordinator, Sister Carol Pangan. Crusader of the Holy Face of Jesus, Sister Irene Autencio. Friends of Saint Jude, Brother Leo Co and Sister Marites Tongyo Alayhay. Children of Mary Immaculate, Luis Gil Bucad. Ministry of Altar Server, Sebastian Sac Pulusan. Youth Ministry Leader, Sister Julie Fel Villanueva. Youth Minister Coordinator, John Ira Dizon. Parish Media Social Communication, Brother Daryl Soliman. Assistant of the PPC Coordinator, Sister Doris Lingat. And Sister Janet Villanueva. The mission entrusted to you is not only a responsibility, but also a sacred ministry of service. Therefore, I now ask you these questions. Do you accept your appointment as members of the Parish Pastoral Council with the duty to assist in the pastoral planning, coordination, and guidance of our parish community? Do you promise to work in unity with your parish priest, fellow council members, and parishioners, respecting the teachings and the discipline of the Catholic Church? Will you strive to live by the gospel values, showing example in your Christian life and leading others with humility, service, and love? Do you pledge to carry out your duties faithfully, seeking always the guidance of the Holy Spirit in your service? Dear parishioners, you are witnesses to their promise of service. I now ask you, will you support, pray for, and work together with your parish pastoral council as they serve our parish community? Please raise your right hand and together recite your oath of commitment. Let us pray. Lord God, source of all wisdom and grace, pour out your Spirit upon these chosen leaders of our Parish Pastoral Council. Strengthen them with faith, guide them with wisdom, and fill them with courage and love, that they may carry out their responsibilities faithfully. May their service bring growth, unity, and holiness to our parish community through Christ our Lord. My dear parishioners, I now present to you the officially inducted members of the Parish Pastoral Council. Let us uphold them with our prayers, our support, and our fraternal love. Together, let us give thanks to God. Marap na ko man karela. Talakad ta pu. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen a Indu mu, ya ing keyang kasalpantayanan, uling sinalpantaya at meniwala, tegulialing nang lubusan ing keyang sarili keka, king pamisip, pamangamanu, at pamirapat-dapat. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, king kekang ebanghelyu, panagkat mu ing kasalpantayanan. Iti tinggap mi king binyag, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king kekaming sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan, tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginung Jesus, ibie mu sa kekami antimong makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristianu, ing katapatan king makirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iuli no sana king karian ning maligaya ring kapatad tamu meangu na bie, pagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu Jesus, ing Birhen Maria, binie na ing keyang sarili, at ing sablang atiu keya, ban asuyuan na ka king e mayampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala kami keka antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ing kapara ming tau antimo ing gewa na kekabanan ning bie na. Ikang mabie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun, matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, saupan mu kami sanang matampang makapidaun kareting ain a yampang mi, at makapagigum karing banal a misteryo ning kabubugtungan mung Anak, ba kaming mangintulid numabang king pengaku na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ating parangalan at ibulalag da ka kaniting kapiesta na ning Nuan a Birhen na ning Tagumpe at ning Banal a Rosario ning Nuan a Birhen Maria. Uling pengagli ne ing bugtung a Anak mu king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uling kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pakalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mitipun king banal a kapulungan mu ban kanita manibat king kaslag ning aldo, angga na king kayalbug na ing dalise da miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, ipalukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya na ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusian mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Diwang ne iti karing disipulu na, ngana: Iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanitan patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulu nang Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubling mebie at ing pamailas na banua. Layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu at kilalanan meng midaun king bie na, o ning sakripisyu ning kamatayan a bilian mung misut keka. Pagkalam mu sana king kaming pasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan da ring banal mu, muna kambe nang Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i San Judas Tadeo, ding maligaya mung martir, kambe nang San Fernando at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patana at arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan ampong lugud ing banal mung kapulungan a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Leo a Papa mi, Florentino a Obispo mi, Pasiano kekang Obispo Emerito, ring sablang obispo, Ricardo ing kura paroko mi, ring sablang pari ampong diakono, at ing sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu sana ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie at ding sabla keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu ngan sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nu ke maninayang magkamit king mung ligayang alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu naman king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon keya kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagpulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginung Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie kekayu, e mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon misan metung a agpang king kaburian mu, ika mabie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Siklaud ta pu. May we call Sister Dottie to lead us for the national cry for mercy and renewal. A national cry for mercy and renewal. Lord God, our Shepherd, hear the cry of your people in the Philippines as we walk in the valley of darkness. We come before you today, humbled and broken, like a stray sheep that has fallen from the cliff, clinging desperately to a brittle branch, crying out for rescue. Save us, Lord, for we are sinking. Like the psalmist, we feel ourselves sinking in the mire, overwhelmed by the floods of corruption, as Jeremiah once sank into the mud of the cistern. We confess, O Lord, with contrite hearts, as Baruch prayed, "We have sinned against the Lord. We have been disobedient. We have not listened to his voice." Forgive us, Lord, for by our compromises, small or great, we have let darkness thrive by bribing fixers and traffic enforcers, by tolerating lies and falsehood in media, by accepting donations from plunderers and exploiters, by covering injustice with silence or convenience. Forgive us, Lord, for we have allowed the evil one to take hold of our society. Have mercy on us, O God, according to your steadfast love. We are submerged, Lord, in calamities, floods, earthquakes, fires, typhoons, but worse are the wounds we inflict upon ourselves. Scandalous budget insertions that deprive the poor of funds for health care, education, and welfare. Substandard infrastructure that robs us of genuine progress. Political dynasties that act like new feudal lords, keeping our people poor and dependent on dole-outs. A rich nation drowning in taxes, yet kept poor by a politics of patronage. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will heal their land. Heal our land, O Lord. You have told us, O Lord, what is good and what you ask of us, to act justly, to love mercy, and to walk humbly with you. We have failed, but we will not lose hope. For you, Lord, have not created us for corruption, but for goodness. You have redeemed us and clothed us in a new humanity in Christ. Come, Holy Spirit, renew the face of the earth, renew the heart of our nation. Breathe into us courage to rise above greed and power, and awaken in us care, empathy, compassion, and unconditional love. Let the survival of the weakest, not just the strongest, be the mark of our humanity. Empower us to build a Philippines where truth, justice, and mercy prevail. Lord, have mercy on us. Christ, save us. Spirit, renew us. Through the intercession of Our Lady of the Holy Rosary, we entrust our beloved country into your hands. Amen. Remain kneeling for the act of consecration of Christian families in the Philippines to the Queen of the Most Holy Rosary. Act of consecration of Christian families in the Philippines to the Queen of the Most Holy Rosary. Mary, Queen of the Most Holy Rosary, We consecrate ourselves to our Immaculate Heart. We commend to your loving care our families and all families throughout the Philippines and the world. We beg to you to pray for us that we may fulfill our task of forming a community, person serving life, participating in the development of the society, and sharing in the life and mission of the Church. Mother Mary, full of grace, we ask for your intercession that every Filipino family may become an intimate community of life and love, and that we may kindle our mission to guard, reveal, and communicate love, a love that reflects God's love for humanity and the love of Christ for His Church. Loving Mother of the Church, we entrust to you all Filipino families, that we may become truly a domestic church, mindful of its sacredness, inviolability, and its beauty in God's plan, so that in us and through us, Jesus, your Son and our Savior, may be proclaimed as Lord. In fidelity to your Son's will for us, we are impelled by faith, propelled by hope, and compelled by love. Amen. Amen. Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, pray for us. Talakad ta pu at makiabe tamu karing koro, ikanta re pu ing Bapu Reyna, kabang miyampang la pu ring sampaga king imahe ning Santo Rosario. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan niting banal a sakramento kaybat mi pa mung tinggap, papasyag mi ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie Kristong Anak mu. Makapagagum sana ing pamailasa na ba kaming mangaintulid miyagum mu naman king tula ampon ligaya na, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Iting kekatang misa, meyari ne, ume tamu king kapayapan, paligaya king Dios, karing kekatamung bie. Salamat king Dios. Magpila tamu pu. Deta pung bisang tanggap rosaryo. Magpila tamu pu, ne? Magpila tamu pu. E ta pu samsaman, dakal la pu rin. Magpila tamu pu.